Dal bidal samung bwtang ni bisingtwi lukurokno chubachu khlai tongo MLA Philip Kumar Reang. Salbaria kwrwng kwrwng thaio lukurokno nangmani manwi chubachu khlai tongo. Abohai kheno tini haino hai bini saktharmani baino Anando Bazar ni Bru Sangrongma Motha tei Khakchang ADC village ni lukurokno nangmani manwi decoration set distribute eba bagwi kha MLA Philip Kumar Reang. Tei omo hai khlaino decoration set ni manwi khwnwi manmani bai lukurok bo haino khakchangma yapharkha MLA Philip Kumar Reang no. Tei ma tongo, mai sing khe tini chung nuhsao yama khe sisao yama ni bthai deing yo pho tini chini bo elaka wo tui ye tongnai chini bromnang, chini MLA sir, chini Philip Kumar, bung bai khe ye chini Khakchang khathoinai mthoh wo, skang phuh wo bung phai phuh wo je bung no samo deino bini akhe yachaohmo bai kheno tini chini Khakchang khathoinai mthoh no manoi nangmo ni deing yo je pah se yaphaihpai mi ya pho, je bung yakchuhmo ni deing yo chini mthoh wo samung nangmo deing yo tini bo tuh rao akhe karai, chair rao tre joto suh nangmo table, phaikho kathi, tuh laoh joto chung no rimo ni baoh panda wo khakchangmo chini bromnang sir no, MLA no khakchangmo hambai yaphaih ou. Akhe betha khe bari khe khakchang pho no ma tong ou. Ma mi sing khe bung bini saohthaihmo akhe bini naisuhmo, bini khahammo deino tini chung mondoli rao no pho bini khaphang ni khakchangmo bai khe bung yachaoh sao ye chung no mthuh ye bini je yakchuhmo dei rimo ni baoh ye khakchangmo sa ye pai ya, bung no khakchangmo kauma sa ou. Khe bo deino je jati ni baoh panda wo tang ye chung no nainai le bung no ong khna hing ye pho no ma choungphi ou. Ma mi sing khe mondoli rao no bung kha sa ye, mondoli nangmo rao no si ye rimo ni baoh ye khakchangmo sa ye pai ya, bung no khakchangmo yaphaih ma saphi ou. MLA sir no, chini bo haphaih khe Anand Bazar hai, khe Soita Gausabha ni under wo bo Anand Bazar haphaih ong ou. Khe boro tini yo chini haphaih chalok nai man ba panda wo je MLA sir, chung no achouhthai bahchathai na ni bibhinno sujug subida rimo ba panda wo bari bari khe khakchang ou. Khe tini yo chung maimo manoi wo kisu matma mai phi ha abo sa sanai. Boro wo chung mai ha chair 50 khan mai ou, table pas khan, korai ktor thainoi, balti khe pas khan, jog thaiba, khe phaikho ktor leng ya, phaikho se asto khan, khe chosmen ktor thaiha, tuh pho tuh ktorma thaiha, gamla pho gamla ktor thaiha. Bo noita manoi chung mai ha, chini Anand Bazar haphaih ni ba panda wo. Are khe mi aini sanaima le bono, bo chung no sorkari hoite je khakchangmo onudan yagmo ba panda bari bari khe khakchang ye chini Anand Bazar haphaih joto chung pah khakchang ye chini MLA sir no o chini khakchangmo chung yaphaih.